Om Swastiastu. Om Swastiastu. Mbok Oka. Tiang. Napi niki, Gus, kabar niki mangkin? Aduh, tiang kudang tiban bo né sing tiang ketemu. Matur anu melali mriki ya. Iya, kelih niki ke ada nang 20 tiban ya lebih. Lebih ya. Lebih tu. Lebih cucun dia bo 20 tiban lebih. Benar, Bos. Nah, 30 tahunan lah, sinten. Ya, sekitar itu dah. 30 tahun kan. 30 tahun lebih. Sinten ketemu. Tiang ketemu pidan padahal nakon Gus Tu. Gus Tu, ngelah nomorné Aji Komang Pal. Bénten, Bu. Mén tu, anu, terus ya dini gitu. Makanya tiang ten ngorta jak Gus Tu. Teleponnya. Ya, iraga kan ngorta per telepon gitu. Nggih. Tuh. Kéngkén ya goban jadi gitu. Kéngkén ya permainan ya, Gus Komang Apel jadi gitu tiang. Aduh. Ingat, Gus. Gus tiang dadi Raja Buduh pidan to di Puri Satria. Nggih. Di Puri Satria man, di Satria Bintang Bali Timur man. Bintang Bali Timur, Nggih. Dadap Kiul bo dadi kéné tiang lané. Dadi parakné. Nggih. Di begitu, Nggih. Di Bintang Bali, kan di Puri Satria kan tiang ajak Dadap Kiul lah. Dadi, nggih, Raja Buduh tuh. Nggih, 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 betul. Sutika langsung tuh tiang dadi punakawan, nggih, adané mapasang ajak I Roy, oh. I Roy, I Roy. Roy Suro, Madé Suro. Oh, nggih, nggih, sakti ya. Uli ditu tiang madan Komang Apel, lantas atu cokorda gitu, nah, Gus. Dadi punakawan ke, Gus, nah, ajak Roy, nah, gitu. Inggih tu, gitu. Nggih, kéné ya I Roy dia. Suro terus tadi gitu ya, Suro, di Suro apa bareng ajak tiang? Nggih. Gitu. Ingat tak? Ingat. Kan, sudah di Bintang Bali Timur, tiang di Satria itu nang lu. Puri Satria, di Puri Satria dadi Raja Buduh. Begitu dadi tes pelawak, mantan Komang Apel. Begitu, setelah tiang dadi pelawak, langsung tiang pindah ke drama-drama lain itu. Nggih, ngebon-ngebon. Ingat di anu, Wih, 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 wih. Di, tapi adané Tuan, tuan. Di Bintang Bali Timur, Gus, cerita Gusti Madé Getas, Getas tuh. Nggih. Kan Mbok Oka dadi Liku udah tetap, ah. Iya, Madé Getas kan tiang dadi Widata Widarti. Apa tuh? Widata Widarti. Iya, anu. Sing. Tan, magending tuh apa ya, dah, dah. Dadi Sukerti dadi apa itu di, anu? Coba, Misi sing Liku, Gus, tuh. Sing, yang sing menyama. Liku menyama, nggih, nggih, menyama. Menyama, sing Liku, Gus, tuh. Nggih. Menyama kalau di Selaparang, apa Nggih, Selaparang. Selaparang. Sing sama-sama. Kan dia ajak I Lodra dadi, kalau mancing ajak Gangsar, Nggih, Gangsar, nggih. Anyut dan rasa gitu. Nggih. Oh. Anyut tas tuh. Nah, kono kéné umah kakon. Iya. Nying lah umah nénén gitu terus. Yé, nah, nénéng gitu malu nénéng saput malu. Nénéng saput. Nggih. Tiang dadi batu, oh. Nggih, dadi batu. Tegak moko tiang. Nggih. Encin moko tiang gitu, gitu. Ara inget tuh. Aduh. Unggit-unggit batu ayu gitu tiang. Unggit-unggit batu, ya, gelap ya, belum teka-teka negak gitu. Encang déknya. Aduh. Gila aja bikas gitu. Encang déknya. Ah, aduh, encang ini gitu ya, ya, anu. I Gangsar. Ingat ya, aduh, ya. Dia udah sekilas. Kéné paraga apa umurnya pikun-pikun lah. Nggih. Ya. Yén anu kasetnya ingat kaset. Nggih. Aduh, tiang niki pun ékén adané cara nak, Ngipi. Dan kedaut kena tiang pang maan tiang ngalih semeton-semetoné ajak pidan di drama-drama pida tuh, pang maan tiang ketemu gitu. Nggih. Makanya tiang pidan gitu. Di sini ada Ada timpal-timpal, sing ada nak ngunduk ngéné jani kéto kena tiang. Yang nak terada di napi kan tiang sing nawang né kéto-kéto. Dan tiang nawang urusan kéné to. Di dalam hati ya kéto. Sing ada nak ngunduk né kéné-kéné jani dia. Yén ada nak ngunduk sing tawang ya raga sing nu dadi pragina kéto kan tiang idan. Niki ampun tiang ketemu sareng Anak Agung Ariana, seorang notaris niki. Oh, muka kantor ring Batubulan nika. Nggih. Ida jeg kéngkén adané sangat peduli dengan seniman-seniman lingsir-lingsir cara raga. Nggih. Kabéh tiang rereh tiang mulih kan, ragané, karena beliau sebagai pecinta drama gong dari awal, kangen ragané kan raga-raga né sorot kéné né, Bu. Né lingsir-lingsir né. Nggih, sampai ida makarya panitia, panitia pementasan drama gong untuk di Art Center tanggal 17 niki moko. Nggih. Oh, sampai kéto, makin panitia makin baik terus bergerak niki untuk mensukseskan pementasan di Art Center niki moko. Nggih, to. Tiang ya melad dia kéto-kéto ja. Tiang nyidang tiang majalan jujuk tiang sing nyidang to. Oh, kénten. Nggih. Nah, kan. Lantas nyidang tiang nang ini ke tengah ngejer dan bah tiang di tengah ini. Oh, nggih. Nah, yén artinya tiang kan ampun meriki nika. Nggih. Moko pang nawang, nggih. Uning kan program niki. Nggih. Artinya wénten nak memperhatikan moko tiang. Nggih. Nika wénten nak memperhatikan. Sampai wénten panitia mangkin. Melad kan pang nawang, kéngkén tawang ya raga geus dadi drama nu taun muni kéto mangkin. Iya. Bes kini jeg sakit aja batis sing nyidang jujuk kan. Nah, yén sing nyidang ngigel, mabalih nyidang, ada nak ngertau mereka. Yén nak ngertau dong panaknya, tiang jeg kelatin tiang. Oh, kénten nggih. Nggih. Kayang niki kang yang mabalih direkaman nggih. Nggih. Kalau rekam tiang nika. Nggih, jeg kéto, tiang jeg melad saja, nah kan kita bareng kéné jeg pidan, kini batis, batis kéné, kéto kan tiang di dia kéné, Gus. Yang penting moko kari sehat mangkin. Nah, ya, dia sus cokor sakit dengan dan. Nggih. Artinya fisiknya sehat kari, Nggih, kénten nang kebun. Ija. Kini kena bangga aja nih. Ibu tuh kan anu, Bu, pidan mangkin, Bu, kini Bang Yang, nah, bersyukur nak kéto kan, karena yang bersyukur dadi benang kijo, batis sakit kini. Ya, anu sing ada nak ngatuh nang kijo, kini nang suntik apa kéto kan, kan. Jadi, bagus lah sang dia angin, Gus. Nggih, mangkin niki pun coba mangkin nika ni atur tiang nika nyanan coba nika mudah-mudahan wénten, Mudah-mudahan mang nyak segar becik nika, nya. Kénten, nggih. Tiga kali niki, satu kali minum. Ya, dua kali. Dua kali. Tapi nane kalih Dua tablet. Kalih biji nggih, nggih. Pagi nika. Nika tiap hari kénten, nah. Nggih. Nggih, pagi sesudah makan. Sebelum, nggih, nggih. Sebelum, nggih. Tiang nak terus makan pagi kan bisa. Ke punika kan minum. Nggih, sareng air putih banyak. Kénten, mudah-mudahan, nggih, cepat sembuh niki. Nggih, nggih. Sidang, nggih, mudah-mudahan kan sidang mriko. Nggih. Kéné beda. Yén kemo, yén dadi ban sing mapayas ya perone kéto kan yang dia adanya, Gus. Ayahnya nurin maya sebenarnya. Nggih, énten nyidang doa saja. Nggih. Dumugi acara niki sukses, berjalan lancar, lancar, nggih. Énten. Nika gén tunas tiang kemoko niki. Karena tiang nak terus terang ya, rasa kangen tiang di pidan tuh mangkin pun tiang Tiang ini bisa ketemu. Rago nak kangen masih kan ke Kembang Apel. Ada rumaket rago matimpal. Nggih, gini. Nggih. Ingat yang gandeng rago kan muntur bangkung. Terus ya jahat terus niko yang dapat nih. Ini ngandeng nih. Lingkungan nang kijo rago. Lah, ya kena gitu, Gus. Lah, jadi yang kena dah daget dah. Dan, daget sing tak baik-baik ya, tapi baik-baik. Sebatas matimpal, sebatas semeton. Semeton. Jadi pekulun pangdo ya. Kijo-kijo dia ngebon pangdo jo, tenten ada nak. Kéto gerunyam, kéné cerjani dingeh. Kéné masyarakat, ada nak dini, kéné ada nak ditu, kita aduh, ya ngeri jangan, Gus. Nggih, nah, iraga pida hari lugu iraga. Nggih. Lugu, apa, pergaulan. Di Tegalalang jalan tuh ngomong ada nak ngebun. Dan wah, mudah-mudahan pang sing udah bisa ada hujan, Gus, nika hujan bales. Ajeng sing ngaba. Nih, ngebun bisa ada dibiakan kemo kita kan. Inget yang masih kan jelék-jelék kita inget dia ngeri yang ban mangkin inget nih gitu. Nggih, raga jaman pidan tu kan, weh, cek lega terak, raga jalan rusak. Jadi kan bengesir, nah, ngesir. Jani nah, lawak jani kan man 1 juta apa satu orang. Nah, nika ampun kayun nika. Tapi raga bedik man pidan, tapi raga bersyukur. Artinya nyandang lah kan gitu. Hobi raga jalan pidan. Asal pun mau kiri kali kini pentas demen sajan girang bintang. Selin dulu. Karena ada anjus, anjus, selin nih, ibu keluar gitu ya. Asa gelem nyidang segar nada. Dia itu, Gus. Dia gelem panas, harus suntik ada Pak Nengah ke. Suntik kini kakian. Nak panak nak gelem tu tadi semua nang bangun nak itu nak tuni nang pun suntik. Nah, ija ngikal ni. Tu, tu. Niki tu di Bang Gede. Nana jale yang ija kayak itu dang gitu. Jadi bentiang igel. Di Minang Beli Timur pun gelem yang panas. Teko montor le kajo. Bangun dia jani gitu akan kentu akan. Nggih, ini montor pun teko kajo. Bo segar yo. Ampun, hati dia ampun segar. Hilang panas awaknya. Itu pun lén anu, semangat lén, Gus Pidan. Nah, ya, jadi sing ada unduk kayak itu, gitu. Iki suksma mangkin nggih niki ampun polih tiang kacunduk mangkin di galah sore niki polih tiang kacunduk. Tadine lapis dane rasa rindu tiang ampun terobat niki. Nggih, Pak. Terus, tiang suksma sih, Gus, tahu. Bisa ada ten ketemu jak panah anak menyanyi gitu tuh. Nggih. Nggih, Ibu kan nama bos sareng. Yang penting kene meskipun iraga berjauhan, tapi raga tetap eling masemeton nika kenten. Nggih. Nggih, ingat saling kene ya. Ampun ada nomor telepon. Nggih, saling kontak nanti. Nggih, kan niki kenapa sing gitu. Bangun. Sing ada nang telepon nih sing nyambung, sing nyambung gitu. Ya, pang napi dane modelnya say hello, gitu, say hello, pang eling, kari seger, kari kena monto kan. Nggih. Nggih, ija, ija masalah saja nih. Ya, nggih, mau kok monto kan tiang niki nggih, pang polih mengorto moni kan tiang. Nggih. Suksma, nggih. Semeton sareng sami pemirsa drama, pencinta drama gong lawas sane wangiang titiang. Titiang ampun polih kacunduk sareng mbok tiang niki, Mbok Oka ring Sibang, Sibang Kaja niki. Mangkin ragane kari sungkan cokor ten nyidang nyareng ring center ampurayang niki kenten. Di bejang-bejang ampun kena. Ya, sampun kena iring tiang malih masolah. Nggih, apunika dumun titiang polih mabligbagan sareng Mbok Oka niki sane mangkin. Yen wenten atur titiang sane ten manut ring ngarsa pikayun titiang nglungsur geng rena sinampura, sane mangkin sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.